Hello, mga kaganap, ini nga adlaw kay Sunday, Easter Sunday, manmimiling kami hin mga kabunayan dida ha dagat. Charot. Alang man may-ada mga kabunayan ha dagat, mga tangkig man la adto, mga gukoy. Of course, mga kaganap, nangadto kami ha dagat kay magpapahangin kami han akon usa nga friend nga hi Chris Galios nga mahusay-husayan. Gindara na liwat ako niya. So, waray ak mahimo kundi upod na liwat kay for the vlog na ini, di ba? So, ayun, bisan mapaso-pasoan nga duro, ngan mapula-pula na ak nawong hini nga rejuvenating, nasusunog na. It's okay lang kasi todo rampang, mga diyosa, ang mga danggab ng MacArthur, Leyte. As expected, mga kaganap, damo an mga nangarigo hiton nga adlaw ha Tarragona Beach Resort kasi nga araw ng pagkabuhay. And of course, mga kaganap, may naghilingab-hingab ha amon nga mga kalalakin-an iton nga duha nga kabugoyan nagkirita ha amon kay nahusayan. Charot. So, ayun na nga, maupay an ambience, ngan maupay an panahon hito nga dagat dida. Pero diri kay makarigo, mga kaganap, kay baga nadiri it akon panit hiton nga dagat. Ambot ano nga nai-irritate man it akon skin whenever nakarigo ako hin mga kadagatan. Mga kaganap, damo gihapon nga mga mag-uyab an nagbisita or nag-date hiton dida nga portion. Baga naglalaway na la kami kay amon kainggitan nga mga mag-uyab, sana all na la. Kami pinamiling kami hin padis, waray gud kaayo mga la mabilngan, bisan naman la gukoy or mga syokoy nga ada naglutaw-lutaw dida kadagatan. Hiton na time, natuya ko hin pagpinamiling kan Jercel, kay anhi daw kuno hira ha dagat. Pero di namon masabtan kun hain ba hiya nga area, kay haluag-luagan ba hiya it dagat. Alang man kami hini manlupad para makit-an namon hiya. Bali kami mga flying fish. Ada amo ito, nasabtan namon nga hira Jercel ngan iya mga kasangkayan, adto ngay-an didto pinakaurhi, pinakadulo hini nga dagat, sapit na mismo didto han Tarragona Beach Resort. Yes, mga kaganap, you heard it right. May-ada talaga kami dinhi Tarragona Beach Resort na maiko-compare namon ha Bell's Bistro. Pero undeveloped na ini hiya, mga kaganap, kay naapektuhan ini hiya han bagyo. Maaram man kamo pag-ada talaga dapit ha dagat, dako talaga it possibility na maguba it resort. Kay madali maapektuhan it mga bagyo. Ayun, ha pira ka minuto nga pagbinaktason, napagod din ang mga danggab. So, nasiring kami, i-chat na la hi Jercel kun hain hiya. Pero napagdesisyonan namon na baga diri na la magpatuloy ngadto, magpadayon, kay baga nagkaawod kami ta mga husay nga nangistak na la kami ni Chris.